Bismillahirrahmanirrahim. Al-fiqhu wa ibtida'u tadwinihi fi asri sighari tabi'in wa man ba'dahum ila akhirin mi'ah as-saniyah al-hijriyah. Utawi iki bab nerangno fikih wa ibtida'u tadwini lan kawitan mbukakno fikih fi asri sighari tabi'in ing dalem periode tabi'in kang cilik, kang isih bocah, isih cilik wa manan wong ba'dahum ba'da tabi'in ila akhirin mi'ah as-saniyah al-hijriyah maring akhire 100 kedua al-hijriyah. Zakaro nyebut sapa ulama pira-pira ulama ana Umar bin Abdul Aziz iku asdara iku ngeluarno perintah sapa Umar amro ini ing dua perintah asaron asaro kang nglabeti apa al-amroni. Asdaro iku ngeluarkan sapa Umar amro ini ing perintah loro. Asaro kang ngekei dampak apa amroni, ngekei labet ngekei dampak apa amroni. Alal fikhi ing atas fikih ngekei dampak kasiron ing akeh. Birruqi kelan kenaikan al-azimi kang dahsyat kang besar. Jadi Umar bin Aziz mengeluarkan dua perintah yang punya dampak luar biasa dalam proses naiknya fikih. Al-awalu te perintah sing pertama ngene, amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz fi tafriqil ulama kelawan misah pira-pira ulama fil afaq ing dalam pira-pira pejajane bumi. Terus ulama ndak boleh terakumulasi di satu tempat. Kowe nek kirim ning Ambon, tok ning Papua, sitok ning Korea Utara. Mulai mati. Jadi ra ojo kok wong desa nek seneng kiai terus entuk tanggane malah akumulasi ribet wis ora dadi kiai kalah sinar. Ribet apa? Oh kirim di Ambon terus di Papua. Di sing Indonesia sing NTT dina. Daya pangan terus ning di Bali. Bali malah wong do terus ribet. Ojo contone kok Bali. Daya ya apa daya. Udah tarung kayak Madura ribet. Di Indonesia sing ngurus dikirim. Manado terus. Nah dunia korut ya. Oh, korut. Al-awalu sing awalu amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz fi tafriqil ulama kelawan misah pira-pira ulama fil afaq. Iku cerita kuno yang cerita cilik ben wedi dolan ketemu apa? Ketemu Dayak. Jadi tidak dipangan. Padahal ya ora niku mitos ya ora ana ning dunya niku ora ana. Sing doyan kowe sapa ora ana. Niku cerita kuno. Iku ora wong Dayak tok zaman kuno-kunane kuno zaman batu ya ngono. Saiki ya donya wis modern. Dene ana tarung ya mergo normal maksudnya. Tapi ora ana cerita wong dipangan wong Dayak ya ora ana. Cerita modern-modern. Amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi tafriqil ulama kelawan napa misa ulama utawa ya pokoke misa fil afaq bi ta'limil ummati karena mulang umat wa tahdidiha lan bersihna umat wa nasriddini lan gelar agama wa mahasinil akhlak lan api-api akhlak wal mu'taqadat lan api-api itikad jarian karena terusna ala sunnati Umar ing atase sunnah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa khairihi lan yani Umar min sholihil khulafa sange khalifah sing saleh. Karena tadi Umar bin Abdul Aziz niku bapake Bani Umayyah, bapake tapi piyambake duwe sisi dari ibu niku turunan Sayyidina Umar. Bahkan ketika orang tuanya menamakan Umar niku nak menawa mirip Umar bin Khattab. Wa min jumlatihim lan niku setengah jumlah wong sing dikirimno asyratun 10 minat tabiin arsalahum. Utus sapa Umar bin Abdul Aziz ing tabiin ila Afrika maring Afrika. Zaman niku utusane wis di Afrika li ta'limi ahliya krana mulang ahli Afrika al-fiqh ing fikih wa din lan agama. Mulane fantasara mongko dadi gumlebar apa al-fiqh fikih wa amal lan dadi sumramba apa ta'limu mulang. Wa fi dzalika lan iku tetep ing dalem mungkon-mungkon kabeh menirti qail ilmi sanging mundhai ilmu mau te perkara layak kang ora samar apa. Asani tes kabeh video ngene amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi kitabatul ilmi lan nulis ilmu wa tadbinihi lan bukono ilmu. Fa fil muwatta'i mongko iku kaceritane ing dalam kitab Muwatta' riwayat Muhammad bin Hasan yaiku kang diriwayatno Umar bin Hasan ta riwayat Muhammad bin Hasan an Malik an Hamzah kana dawuh anna Umar bin Abdul Aziz kataba. Iku nulis sapa Umar bin Abdul Aziz ila Abi Bakar Muhammad bin Amr bin Hasan. Mulane kula niku nganti saniki kepikiran yang rasa salah mek pangeran.
era modern itu kan ada simbol mercusuar ya, misalnya Islam di Al-Azhar, terus misalnya kemajuan di Jakarta atau Islam di daerah yang jadi panutan. Itu kan menyedot sekian orang, apa? Nah, sebenarnya kalau menyedot untuk belajar itu enggak masalah ya, menyedot untuk belajar. Tapi akhirnya kan yang sukses meskipun dari daerah terbelakang, saya ulang lagi yang sukses meskipun dari daerah terbelakang itu kan bangga kalau jadi kiai di situ atau doktor di situ atau ulama di situ. Akhirnya kan Jogja maju sekali, Jakarta maju sekali. Karena orang setelah nyaman di Jogja ya hidup di Jogja, Jakarta ya gitu, Medan ya gitu. Mereka kan jarang kembali ke daerah masing-masing. Makanya Indonesia termasuk lambat. Karena kan orang yang harusnya dapat ilmu dan kembali ke daerah malah tidak pulang, tidak kembali. Harusnya kan kembali. Nah, itu termasuk masalah kan. Ya, harusnya kembali. Wong yang tidak orang Ambon saja nek iso dikirim ning Ambon. Cara kula di otoritas sama dikirim Ambon, Dayak, NTT. Sing Kruiting, Wireng, NTT. Paham ya, sing Buandel kira-kira Ambon. Wis ora takok beritane iku urip ta ora iso. Ngerti-ngerti pas muktamar eno ketemu delegasi provinsi. Kiai ne wis delegasi kabupaten, muridnya delegasi provinsi. Itu nyata. Santri kula senteng Dayak niku wingi melu muktamar ning Jombang, delegasi provinsi. Gurune sing sarang delegasi kabupaten. Kok sing iki urip ning Jawa, kompetisine akeh. Dekne urip ning ndi? Wakil provinsi, no? Gua gagal ya, delegasi provinsi. Dekne kancanan Pangdam, kiai ini cek kancanan Polsek, Polres. Dekne mereka wakil provinsi. Yo gaya den, saiki dhuwur kula Gus pangkate. Ya oke nak benda tiga, memang saiki salah kaprah. Makanya kan banyak keasikan khilaf yang tidak penting. Saya ulang lagi, banyak keasikan khilaf yang tidak penting. Misalnya tadi kita khilaf Jumatan wajib Taurat dalam hal-hal yang tidak mendesak. Sementara andaikan kita hidup di Ambon, mungkin nggak menarik khilaf seperti itu. Piye carane wong iku Islam, sakwise Islam jumlahe 8 iki gawe masjid Taurat. Nak ra gawe Jumatan, kapan kita melatih mereka? Gawe kita kadung madzhab Syafi'i ngenteni 40. Tapi kalau enggak dimulai jenenge barang butuh embrio, butuh kawitan. Jadi debatnya lebih mutu karena ada heroiknya, Pak. Tapi kalau debat-debat dalam kondisi normal kan MUI fatwa ngene, sadune MUI ngono kan mesti nurut pemerintah sing iki ngene mesti ngono. Kan terus koyo curigane urusan hal-hal yang tidak penting itu. Tapi kalau kamu hidup di daerah-daerah tertinggal kan seru debatnya dia masjid tau ora. Bahkan kita tidak akan debat lagi tentang hukumnya masjid sewaan. Kalau kita di Jawa kan dia hukumnya ngontrak masjid kan jadi debat. Jadi kalau kena urip ning Korea Selatan, saya pernah di sana wis ora ono debat untuk kontrakan masjid wis senenge ra karuan. Jadi ora perlu debat wakaf maaf bakoi ini mbahmu kan dene ngono karuan ning Korea kok maaf bakoi ini. Mula nate Jumatan ngisori bar dhuwure gereja pol dhuwur masjid. Kadang walian. Kalau ape pengajian niku gambare gereja. Jebule masjide pinggire. Jadi kula nate tabrakan mbek Rabi Yahudi. Ndekne nggawa kitab Taurat tapi mlebu, kula yang bawa Quran mlebu. Iku ana sing ngabadekno dua ulama besar ketemu. Sembrono. Sembrono tenan. Ya ribet. Lucunya macake mirip-mirip wong pancen Rabi Yahudi cobaan, pendeta yo cobaan. Pancen agama iku ora iso, ora mirip ora iso. Kau nak delok pendeta khutbah ya cobaan yo nganggo tongkat. Wis pancen ribet yen agama iku pancen awal-awale pancen yo bener kabeh awal-awale sebelum ada periode Muharram napa? Sebelum ada periode Muharram. Makanya tersulit dalam tafsir Quran itu seperti itu. Kadang Allah muji wong Nasrani dengan makna periode sebelum Muharram. Makanya Allah ngendikan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Karwan inna nasara kok dipuji. Mereka adalah orang yang sangat mencintai orang Islam. Nah, kita harus tahu itu periode qoblat tahrif apa? Nah, tapi kadang-kadang yo Nasrani dikritik tenan ambek Quran. Walantardo angkal Yahudu ala Nasara hatta tattabi'a millahum. Itu Yahudia Nasrani yang sudah tahrif. Kadang Yahudi wong Nasrani dipuji meneh dalam qoblan nubuwah kaya alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Makanya nggih
Kita tetap yakin juga niku sunnah, tapi ora usah ngotot teman-teman karena tadi pola-pola dunia itu sama. Napa pola-pola dunia sama. Misalnya kayak kok ngaji ngene iki kan padha. Sing calon pendeta ku yo ngaji. Rumangsamu sing ngaji kowe tok. Calon pendeta ku yo ngaji untuk ijazah rumangsamu kowe tok sing apa? Ijazah. Jika banyu barokah, ngono malah ono air suci. Kene ta banyu barokah kok jedeng ngono. Ngono malah. Waduh ae. Enggak barokah yo ngono. Pendeta nak ketemu murid-muridé ditepuk ya apa? Sirahe, dijengkung ditepuki pokoke ono lah prosesi. Engko kiai yo ngono. Pancen agama iku awal-awale samawi. Paham ya? Sebelum ada tahrif, apa? Sebelum ada tahrif. Tapi pertanyaannya adalah misalnya di Afrika lagi-lagi kados ngaji wingi jangan sampai fakub hanlakum khina sirtum gharadan yurma. Orang-orang non muslim kirim delegasi ke Afrika, kadang-kadang misionaris kirim delegasi ke Papua. Sementara kita jadi gharadan yurma, tidak mengirimkan. Jadi mereka mengirimkan, kita tidak. Kita elek kita kan. Mau soleh-soleh pasif, soleh-soleh sing al-qaidun dalam bahasa Quran soleh-soleh sing apa? Al-qaidun la yastawil qaiduna minal mu'minina ghairul. Lan kula nu alhamdulillah kiai sing teng kene Papua nek kathah santri kula, sing Dayak santri kula. Nganti saiki ya sering takluk fikih. Memang butuh kiai Indo karena kiai-kiai dai biasanya fikih ra iso, soalnya ra iku berjuang gawe masjid, madrasah. Takoki fikih masbuk sing bulet-bulet ya ra iso dan wis. Mau ribet gawe masjid, takoki masbuk metuki ruku'e imam. Tapi wasakka apakah idrok apa enggak? Kowe ya ora kober pikir ora kober. Kowe nak kurang wis sadok nambahi dhewe kan. Ngono-ngono kon wis keljlimeten hukum niku. Imam wis salam pertama. Apa makmum masbuk oleh ngadeg? Nah, ulama darah oleh ngadeg mergo sing rukun itu salam pertama berarti imam sudah keluar dari salat. Ana sing darane ora, iso wae imam iku lali. Kemudian baleni salat urung khurut. Wah, ngono terus debat. Lah sing bagian ngene ora usah mikir ngono, paham ya? Ora usah mikir ngono, ribet to. Ribet. Kowe ora usah mikir bodho itu malah keliru fatwane. Kono ben nggih masjid, Gus, nggih masjid kangelan terus kiblate rada keliru sithik-sithik wong jenenge ning dalaman. Ya wis ora masalah sementing. Lah iya kita ini ikut salah ya. Ketika ada daerah-daerah yang sudah berperadaban baik kayak daerah Al-Azhar misalnya itu kan malah justru menyedot orang-orang yang di daerah terbelakang ke sana karena lebih nyaman. Hanya ini kan kehilangan dai. Begitu juga di kemajuan Indonesia. Orang yang dari NTT di Jogja sukses jadi dosen, jadi Jakarta harusnya kan pulang apa? Baik dalam konteks agama maupun dalam konteks kemajuan apa? Nasional kan. Tapi gara-gara akumulasi di Jogja di Jakarta kan mboten menyebar. Iku hebate ijtihad Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Jadi Sayyidina Ali niku kula nu sering matehai al-khulafaur rasyidin ya termasuk semua. Mulane kula tetep napa kangkang sering takkan maca saduna. Saduna itu insaf napa? Insaf ku sadar tenan niku sing aran Habib kemudian diteruskan Said Muhammad dulu ada beberapa yang digubah Said Muhammad. Ada yang beberapa digubah Mbah Mun. Mungkin saya termasuk tantri yang tahu ya, tentu putrane Mbah Mun lebih tahu. Tapi saya pernah hari keberapa dijak rembukan putra-putrane ya, masalah guban dan seperti itu. Syiah itu diantara mazhab khasnya kan mencibir istrinya Nabi selain Khadijah. Apa? Maka kita maklumatkan wabaqiyatil azwaj. Semua istrinya Nabi itu suci semua. Wabaqiyatil azwaj terus thayyibatil arad yang mangi ambune. Arad itu maknanya ambu. Yang aromanya semuanya wangi. Muhniyatil muhtad saurip-uripe garwane Nabi itu sing tukang nyukupi wong butuh. Mereka orang-orang solihah, mereka orang-orang luar biasa. Kok dihujat dari mal'unah apa? Itu salah besar. Ketika muji Aisyah, Aisyah itu kan sasaran tembaknya orang Syiah. Terus dipuji wa bidzatil ilman, orang yang punya dua ilmu, mana ilmu zahir dan ilmu batin. Zauji khairil kaunain sing dadi garwane apik-apike manusa. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya nazim ini ingin memaklumatkan, Kanjeng Nabi wong tok, wong soleh, mosok dhe bojo mal'unah. Padahal at-thayyibatu lit-thayyibin. Kalau Nabi orang atyabut thayyib, tentu untuk bojo ya atyabut thayyib. Jelas salah, madhab itu jelas salah yang mengatakan garwane Nabi ini mal'unah.
Wong nabi ku thayyib, garwane pasti thayyib. Ya itu terus dimaklumatkan wa bidzatil ilmain Aisyah nuril zauji khairil qaum. Anak kowe ra paham hujah kaya aku ya nyanyi. Pokoke sementing memaklumatkan dunia, apa? Wis ra paham sithik, pokoke ngono. Apa? Pokoke ngono. Dadi Sayyidina Ali juga ada istihad sing unik. Istihadnya gini ku ketika Nabi pirsa suatu saat ada fitnah azimah. Seorang lagi Nabi tentu pirsa sekali karena beliau kasyaf akan ada fitnah azimah. Lalu Nabi ngendikan sataftahuna kada wa kada sampai lalu ngendikannya ditutup wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Setiap Nabi cerita potensi fathu di kota-kota besar atau potensi al-balaya al-azimah, Nabi mesti ngendikan apa? Wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Saya masih ingat betul selain saya ngaji berkali-kali tag lafaz itu. Saya masih ingat ketika digandeng Mbah Mun mulai dari hotel sampai ke Masjid Nabawi. 2013 pas saya pernah bareng haji beliau ngendikan mbek nangis wong iku kudu ana ijtihade tapi yo kudu ana sing ora ijtihad. Abu Bakar karena hadis iku beliau mimpin dunia saka Madinah, Umar juga mimpin dari Madinah, Utsman juga mimpin dari Madinah. Apapun gejolak dunia karena Nabi ngendikan wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi Sayyidina Ali itu awaluman sing min khulafair rasyidin sing keluar dari Madinah. Beliau bikin basis pemerintahnya di Kufah. Ya dulu belum ada istilah Irak, nama Kufah. Ya sudah, akhirnya beliau di Kufah. Fitnahnya Masya Allah, beliau dilawan Muawiyah, dilawan Ta'ifatun minas Sahabah. Masih dilawan orang Nasrani, orang macam-macam. Karena Kufah dan Irak ini dekat Babylon, jadi agama yang macam-macam ada di sana. Ini barokahnya Sayyidina Ali hidup di Kufah dan Sayyidina Ali adalah orang markazul ilm, babul ilm, orang yang punya daya tarik luar biasa. Banyak sahabat yang migrasi ke Kufah. Akhirnya Kufah jadi sentral ilmu. Madinah kan corong Jawa nguyai segoro, di sini masih banyak akabirus sahabat. Masih banyak orang-orang top. Nah, karena di Kufah ini beliau punya murid alim Hasan Basri. Hasan Basri pindah Basra. Makanya Basra juga jadi pusat ilmu. Makanya perdebatan ilmu nahwu itu baina ahli Kufah wa baina ahli Basra. Ahli Kufah pernah ditempati Ali, saiki sebagian ilmu Sayyidina Ali pindah ke Basra dibetul Hasan Basri. Terus dua peradaban benar besar ini membentuk Baghdad. Baghdad jadi kubatul ilm karena dekat Kufah, dekat Basra. Sampai dulu orang Madinah kalau ingin alim ngaji di Baghdad, termasuk Imam Syafi'i. Beliau itu kelahiran Palestina, Gaza. Bapaknya orang Mina, Imam Syafi'i itu keluarganya orang Mina, Mina Mekah. Tapi ngajinya di Baghdad. Orang iso diarani alim, nak orang diakoni alim di mana? Baghdad. Baghdad kubatul ilm. Sampai ada era tertentu ketua wali itu tidak di Mekah Madinah, di Baghdad. Ini Syekh Abdul Qadir tidak lucu kan. Harusnya ketua wali kan orang Mekah atau orang Madinah, malah orang Baghdad. Itu barokah ijtihad Sayyidina Ali meninggalkan sentral demi nasrul ilm. Paham ya, melane sampean siap-siap yo tak kirim ning Ambon kok nggih berdaftar. Wae sing ireng kriting ning NTT Ambon. Ya mau tapi rasa tak ono berita deh. Mangan to. Kadang kiai mangane kok kundangan tahlilan kono ora ono undang tahlilan. Kok mulan terus mati. Wah yo. Gak keramat berarti. Keramat sih gampang lah keramat. Tapi tetap kudu ana ulama-ulama sentral yang di pusat-pusat kota. Karena ini penting untuk menjaga kestabilan ilmu. Tetap kudu ana Sarang, ana Lirboyo, ana Sidogiri. Karena kalau enggak ada yang jaga ilmu sing mau bakat masuk ilmu tak bisa. Karena kalau kabeh dakwah kan biasanya terus gak ngurusi ilmu. Paham ya? Sampeyan ya ora tau ngurusi ilmu. Kowe nek salat siwakan terus istighfar tapi monoton aja takoki hukum. Aja takoki hukum. Isane sunah Rasul mau terbatas tapi aja takoki hukum. Takoki hukum angel sithik ya semriyang apa? Semriyang.